Tere, noored! Olete te kunagi märganud mõnda probleemi ning pakkunud sellele lahendust? Olete te kunagi kuskil näinud kedagi, kes vajab abi ning läinud ja teda aidanud? Olete püstitanud endale eesmärgi ning selle poole püüelnud? Olete ehk teinud natukene rohkem, kui teilt on palutud? Või läinud ja liigutanud mägesid seal, kus tegelikult keegi teine veel pole käinud? Kui vastasid nendele küsimustele jah, siis on lootust, et sinul on selline suurepärane oskus nimega algatusvõime. Algatusvõime on oskus, mis aitab sul eesmärgistada oma tegevust, kaasata endale kaaslasi, kes sind aitavad, ning tegutseda teadlikult. Algatusvõime on oskus, mida on sul võimalik arendada, isegi kui sul seda näiteks veel mingil põhjusel ei ole olnud võimalik koolis õppida. Algatusvõime aitab sul muuta oma mõtted tegudeks. Näiteks, mina olen juba päris pikalt töötanud õpetajana ning mul on väga palju erinevaid kogemusi erinevate õpilastega. Ma olen kokku puutunud õpilastega, kes on tahtnud korraldada laata. Olen kokku puutunud õpilastega, kes on tahtnud teha heategevusprojekti või näiteks kas või koolitunnis ise õpetada. Kõikide nende sündmuste läbiviimiseks on vaja plaani, on vaja koostööd teha, vajadusel küsida abi ning on vaja realiseerida oma mõtted ka paperil. Näiteks rääkides õpilastest, kes tulid minu juurde mõttega, et õpetajad, me tahaks seda arvutiõpetuse teemat, kuidas multikat teha, ise õpetada. Siis alguses olin mina küll väga skeptiline ja ei tahtnud väga õpilastele seda võimaldust anda, aga kuna nad tulid minu juurde väga põhjaliku plaaniga, neil olid koostööd erinevate õpetajatega, erinevate klassiõpilastega, kes täiendasid neid, siis ei saanud ma ju ei öelda. Alguses võib olla oma mõtte tutvustamine õpetajatele või klassikaaslastele või siis kas või vanematele väga hirmutav. Aga kui sa oled leidnud endale mõttekaaslased, kui sa oled palunud abi või kaasanud enda sõpru, siis toimib kõik palju paremini. Ja algatusvõime arendamine on suurepärane võimalus endale harjutada tulevikuks väga palju uusi oskusi. Algatusvõimelised inimesed on tulevikus kindlasti paremad erinevates sotsiaalsetes olukordades hakkama saamisel. On suurem võimalus, et hakatakse ettevõtjaks. Algatusvõimelised inimesed on tulevikus kindlasti osavamad probleemide lahendamises, oskavad ühiskonnas rohkem kaasa rääkida ning märkavad probleeme ka seal, kus võib-olla mõni teine ei märka. Kui sul on mõte ja sa tahad seda teostada, siis pane paika kindlasti ka eesmärk, sellepärast, et ainult eesmärgistatud tegevus viib sihile. Sul on vaja kindlasti mõelda välja ka see, et miks seda probleemi on vaja lahendada. Võib-olla on vaja kooli uut rattaparklat, sellepärast, et kõik rattad ei mahu ära. Sageli on nii, et me täiskasvanutena ei teagi, mis probleeme võivad olla või mis muresid oleks vaja lahendada just õpilastel. Et siis ongi hästi hea, kui teie noored olete need, kes panevad oma mõtte kirja ning lähevad ja proovivad midagi muuta. Millegi algatamine võib olla väga hirmus. Aga kui sa oled endale hea meeskonna koostanud, põhjalikult kõik läbi mõelnud, oma tegevuse eesmärgistanud, siis tasub kõiki neid hirme ületada. Ning mida rohkem sa teed, seda enesekindlamaks sa muutud ning mida enesekindlam sa oled, seda julgemini sa astud tulevikule vastu. Ja minu sõnum on teile, noored, kui teil on võimalik kuskil midagi muuta, minna ja parandada veidikene maailma, aidata abivajajat, siis ma soovitan seda kindlasti teha. Võttes vastu erinevad väljakutsed, mis elu teile noored saadab ja arendades endas erinevaid pädevusi ja oskusi ning kindlasti ka algatusvõimet, mis on üks väga oluline pädevus, saad sa endale luua sellise tuleviku, nagu sa ise soovid ja väärid.